Nkhani ya Commission of Inquiry pali act dinene chikuti dziko la Malawi ndi dziko la democracy. Ndiye democracy imakhala ndi malamulo. Munthu samangozuka kupanga zimene akufuna. Tili ndi lamulo la padera dera, Commission of Inquiry Act. Commission of Inquiry Act imanena kuti president akasankha commission ija ikakumana imaneka kuti ikambisane ku msonkhano woyamba kuti kodi zimene tizikambirana nazo tizipanga on camera kapena tizipanga mobisa. Ndiye mafana nene kuti ine nali munthu mmozi ifaside timalimba kunena kuti anthu ali ndi mafunso pa ngozi ya kuchikangawa zimene amayankhula Chakwera nduna zawo ndani zisizi kugwirizana. Ndiyeno adakhazikitsa Commission of Inquiry anandiyikamo ndinene lero kuti amafuna andipake mpoza maso. Amaona ngati kuti asidedi ndi anthu opepera, asidedi si anthu opepera. Akiti ndanena ija imanena kuti anthu agwirizane kuti asankhe kuti kodi zokambiranazi zikhala ini kamera kapena tizibisa. Ndiye komiti ija idasankha kuti azikambirana mobisa. Ndiye funso kumanena kuti amene anali mafunso ndi Amalawi, commission ija ndi Amalawi, ndalama zake za Amalawi. Amafuna tizibisa chani? 1 2 anthu amanena kuti ayo kanakhala momo kumene kuja amavota amanena kuti amapanga collective decisions. Kusonyeza kuti ngati muno tili mu anthu 15 ndiye kuti Anamiwa akunena kuti iye ayitipange poyera anthu aja akavota. Ndikupeza kuti vote yapanga 14-1 Anamiwa aluza. Koma pakutapa zonse zinthu zija akanena ngati Anamiwa anapanga nawo. Ndibwereze pamenepo. Ku Commission of Inquiry amakanga ku cabinet. Amati collective decision. Mene tili muno tuwerengane tili mu anthu angati. Ndiye tivote. Amene achuka acha chiganizo chikuti atani atengera chimenecho. Ndiye mu nyumba mu anthu aja atakambirana kale. Ndifanira kuti ngoti APM is a statesman. The first thing akanayambira kwa amanga anthu saja. They lied under oath. Ananamiza mtundu wa Malawi. Kunama utatenga utalumbira ndi mulandu ku Malawi. Those people are supposed to be arrested. They did this country injustice. Because pasidwa ntchito yoti apeleke mayankho mapeto wake anakapeza kuti anakabwirisa zifulipiti za mafunso. Mwachisanzo akuti pana docket imene anapanga detective a police kuma kwera fera anayikaniza. Pamene chikhalirecho commission ija ndi mphamvu zofanana ndi high court. Ndani anganyalanyaze chigamo cha high court pa. Nkhani zonena kuti Chakwera analimbidwa phone ndi president wa Zambia. Mukuziziwa zimenezo. Ngozi itachitika the first person to call anali HH kumuimbira Chakwera umuzo ndege kwa pakuti. Ndifanyana na kantha yonse yosa tuza kutundua Malawi. So ukhala bonga kwa kumene mja ndikanapakika magazi. Anthu muziko muno ndi magazi. Aja ndrama za magazi. Ine ndinakana ndipo ndi makana sitimafuna kugwiswa ntchito pena paliponse. My conscience is clean. My conscience is still life. I cannot sell my soul. So nachokamo as a matter of principle because I believe in transparency and accountability. Mukakapita section 12 la malamulo akulu dziko linamanena kuti mphamvu zimene anthu amalamulira nso wabwereka koma kuti azigwisa ntchito mphamvu zija amafuna kuti akhale ndi chikhulupiriro kwa ife ovota koma mphamvuzo azizipanga poyera. Ndiye mukazaona anthu akubisa anthu akupanga za ndima ndifaka Chakwera malengeza zangu zija usiku pamene analeta iziwa 10 minutes after ndege kugwa ma 10 o'clock HH anayimbira Chakwera mboni ndifoni yawo ya Chakwera. So vuto limene ndi Malawi Congress Party amaganiza ngati ndosi ndifa anthu opusa. So amafuna ndigwise ine ntchito andibake ine conscience yanga ndi amoyo ndikuwa runda kuyankhani. For solimozi romalism we don't have all the time on earth. Ngati palibe tendichezerane mu 1-on-1 koma mesana fika kumene mundrole angakawo che blanket comrade Asabon Bill 30 seconds. Pankhani ziwiri zimene tinabwera nazo lero ndikukhulupirira kunena kuti atolankhani kumaso wa Malawi onse amene akutimvetsera kunjako akhoza kugwirizana nafe kunena kuti lingaliro ili ndiye lofunikira ani ngati Malawi tikuyenera kuti tenge direction kupangira pamawa kuti atsogolera amene adzibwera azidziwa kunena ndikapanga mistake ineyo anthu azandichosa mbuku lokuti nthawi ina yake ndinakhalapo mtsogoleri wa dziko lino. Ino ndinu mboni mwaona atamangidwa anyamata amene akhala kumenya anthu akhala kuzuza anthu mulilongwe kuti nduna zina za mboma la Chakwera zimakapezeka ku court kuja mamawa mpaka na Mazulo. Mtsogoleri wa phungu otsutsa boma kumakachita kudandaula mu parliament kuti mukutimangira anthu kuamanga mamawa kuamangaso. Ndiye pachichewa paja pali mawa amati menya galu kuti udziwe mbuyachi.
pamene paja situfunika somboni yayi zona za pesa matala ku parliament timachita kuona zona anthu aja zithuzi zilipo koma zimene zimachitika Chakwera kutani akuyang'anira. So ifeyo tikugwiriza monga mmene takambira kunena kuti no tonse amalawi tigwirizane kuti Dr. Chakwera kuyambira pano kupita kutsogolo I think asama werengeredwenso kuti anakhala mtsogoleri wa dziko lino mwina tidzingo kamba za abakiri muluzi akomanso a Joyce Banda zikomo. Ndiyambire pamene akira kuti kusawerengera uku tikudikira kunena kuti nthambi za boma ziwaitane. He should have an opportunity because this is a democracy. Ma state agencies agwire ntchito akagwira ntchito yawo akawapanga clear akawapeza kuti zonse zimetani napa anthu amango aganizira asanika kulandira ulemu wawo asanika kulandira mapeshoni zonse zimene amalandira azizawo ndisindike pamenepo sitili pano kunena kuti Achakwerawa tikwavindikira iya koma tifuna kuti tiwapase mwayi kuti azipange clear ndifake tikupempha nthambi zosiyana kuphatikiza pa mabungwe ndi maiko kuti imani fa Achakwerawa anaponda zilonda za Malawi anayika zilonda kufikira kwa Jesa Chiteze iwa kugawana 67 billion Malawi kwacha ndeno adikira nikaye anthu awazukute akawazukuta akawapeza osalawa ifa Malawi ndife olemekeza sukuli lathu timalemekeza malamulo tizawalemekeza tizawapasa ulemu wawo. Nkhani ya 67 billion nduna ya zachuma Simplest Chola akwene unawonso ayankhe ulimoza fa amene anavomereza kuti ndalama ipite ku State House ndiwo komanso budget ya OPC nayonso inamalizidwa Michael Zamba akwene kuti ayankhe nawo ndiye paja mukuziwa kuti Azamba akaita ndo parliament samapita ulendo uno mmene anavotera Malawi pa 16 paja Amalawi asintha kachidwe ka zinthu wina akaitanidwa kamanyala nyaza pali chizungu timati citizen arrest tizangomunyamula nokawauza anthu kuti bwana munthu uja ndi uyu. The only way to change this country is to ensure that we should make those people occupying public offices very uncomfortable to abuse powers and funds. Ndinene pano kuti dziko likuti democracy tienjoy ulamulo democracy kuti tipindule tonse Malawi chofuna kuchita njona tugirane manja pasakhale munthu amene azikhale mphamvu zambiri kwapo sankhana vota acha zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi tilekere pomwepo koma tilipo kuti tikupitirira kuchezerana funso tizinena kuti kodi pa ndalama zimene Achakwera 67 billion mu 6 months tizaonjezeranso ndalama zina mmene anayipisira ku State House muja akuyeneka kulandira ulemu wansogoli wakale wa dziko lino Amalawi tiyambe kukambirana zikomo kwambiri. Thank you very much for your kind attention. Tinayamba ndi pemphero mundilole ndipemphe uzipereka kuti aseke ndi pemphero.